Sisimiuni meeqqerivinni perorsaasunik sulisussaaleqisarneq pissutigalugu meeqqanik angerlartitsiinnartariaqartarput. Kiisa meeqqagut aaqquneqartalerput. Suligaluarluta kiisa uagut suliffipput qimattariaqartalerparput. Taamaasiorutta suliffigut qimaqattaarlugit uagut qanoq aningaasarsiussagatta taava. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Sisimiuni meeqqerivinni perorsaasunik sulisussaaleqisarneq pissutigalugu meeqqanik angerlartitsiinnartariaqartarneq iliuuseqarfigineqartariaqartoq angajoqqaat ilaat meeqqerivimmiittuutilik oqarpoq. Helene Larsen Lennertip panini meeqqerivimmut eqqukkamiuk meeqqerivimmi sulisup ornissimavaa. Oqarfigalungalu angajoqqaanut sianertaqattaarlutik qinnuigalugit qitornatik aasinnaagunik aaqqullugit immaqaluunniit aajaarneqarsinnaappata aajaaqqullugu. Helene oqarpoq Sisimiuni meeqqerivinni sulisussat amigaatigineqartorujussuusut nalunngikkini tamatumunngali pissutaasoq paaserusutsappaa sulisussaqanngittarneq ukiuni arlaqaleqisuni ajornartorsiutaammat. Paasiuminaatsillugu sooq taamak ajornartiginersoq uffa ukiorparpassuanngortut taamatut ajornartorsiutit isikkoqartoq, suna aporfiunersoq alapernaaserfigeqqagiga, sunaana ajornartorsiutaasoq, kiisa meeqqagut aaqquneqartalerput. Suligaluarluta kiisa uagut suliffipput qimattariaqartalerparput. Taamaasiorutta suliffigut qimaqattaarlugit uagut qanoq aningaasarsiussagatta taava. Inuiaqatigiit qanoq taava ingerlassagamik. 77 amigaatigivagut maannakkoqqissaaq. Qeqqata Kommunia tamaat isigalugu meeqqeriviit sulisussanik 77-inik amigaateqartut kommunip meeqqeriveqarfiinut pisortaq oqarpoq. Sisimiuni 64 amigaatigineqarput. Meeqqerivinni sulisut amigaatigineqartillugit meeqqat angerlarsimatiinnarallartarnissaat angajoqqaat paaseqatigalugit aalajangerneqarsimasoq meeqqeriviit allaffianni pisortaq oqarpoq. Sillimmaniarneq peqqutigalugu kommunalbestyrelsip aalajangernikuuaa maajimi periusissaq, sulisussaaleqinermi periusissaq. Tassani allaqqaqqissaarpoq angajoqqaat suleqatigalugit allamik iliuusissaarutigivikkaanni angajoqqaat suleqatiginerisigut angerlartitsisarneq pisinnaasoq. Taama aalajangertariaqarnermut peqqutaaqataavoq ukioq meeqqerivimmi uiami imeerunnerata kingorna meeqqat pingasut Tunkimeersuni imiunngitsumi imertorsimanerisa kingorna napparsimaviliaanneqartariaqarsimammata. Qanoq isiortoqarpa aatsaat sulisut amerlinissaat sulissutigineqalissava? Helene Larsen Lennertip tusartaannarpaa perorsaasut aningaasarsiaat appasippallaarnerat sulisussaaleqisarnermut pissutaaqataasartoq oqarlunili aningaasarsianik qaffaasoqassappat iliuusissaq ujartorneqartariaqartoq. Soorlu perorsaasut kattuffiata. Akisussaaffik qanoq annertutigisoq paarivaa, qanoq sorsuussutigisussaavai, sunaana pisussaasoq, taama annertutigisumik, ila naluara qanoq annertutigisumik qaffaavigineqarnissaa pisariaqartoq. Kisianni susoqartussaasoruna qanoq annertutigisumik perorsaasut aningaasarsiaat qaffannissaa pillugu. Kommunimi aamma ilisimavaat aningaasarsiat pissutaaneqartartut taakkuli aaqqiivigineqassappata sulisartut perorsaasullu kattuffii iliuuseqartariaqartut Navarana Lennert Andersen oqarpoq. SIK-NPK-llu malittarisassai maleqqissaartussaavagut. Isumaqatigiissutaa taanna uagut malittussaavarput, qaffassinnaanngilagut uagut nammineq kommunitut akissarsiaat. Kisimi SIK-NPK-llu taanna isumagisinnaavaat. Meeqqerivinni inini agguataarsimasuni sulisut aalajangersimasumik amerlassuseqartinneqartarput soorlu nalinginnaasumik pingasuusarlutik. Sulinngitsoortoqaraangallu ikinnerusarmata sulisut ininiittussat amerlanerutinneqarsinnaagaluartut Helene Larsen Lennert oqarpoq. Assersuutigalugu immaqa inini inersimasut sisamanngortinneqaraluarpata taannaaraannannguarluunniit ajornartorsiuterujussuarmik ullutsinni pisumi taassuminnga aaqqeeqataasinnaasorujussuugaluarpoq. Suliartortussanut inissaqartitsisarnissat sulinermilu atugassarititaasut pitsaasuunissaat kommunimi anguniartuaritsik meeqqeriveqarfiit pisortaat oqarpoq. Suliffigissaaneq taanna pingaartutut isigivarput. inuttut ineriartornissaat, pikkorissartarnissaat, tassa taakkuupput uagut maannakkut aallutagut. Supercupimi taaneqartumi finalertussat maanna piareerput. Kalaallit arsaattartut Kattuffiata pokalinnanniutsitsilluni unammisitsineranut nutaaq. Supercup pikkunavimmik sapaammi unnukkut naggaserneqarpoq. Patrick Frederiksen. Isertitseriarpoq aammalumi isertillugu. Finalemi unammipput B-67 Nuummeersoq. Kaali Fleischer. Periarfissarsisitaasumik Kaali Lund Mathiussen. Aamma Nagdlunguaq Ilulissaniit. Sekundit marluk ingerlaqqaarallassapput. B-67-ilu pokalinnanniunnermi ajugaavoq. Sartitsinikkut. Unammineq naammassivoq. B-67 Nuumminngaanneersoq Supercuppertoqarnerani ajugaasuuvoq. Futsal nuannarigukku aajuna unammineq isiginnaagassat. IT-79-imi sungiusaasuutigaluni isikkamik arsaattartoq Malik Mikaelsen taama oqarpoq. Illup iluaniarsaannermi futsalimi pokalinnanniunnermi unamminermi Supercupimi finalemi sapaammi unnukkut mumittoqarnerani taama KNR-imut oqarpoq. Timerlattarput. Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimmi angerlarsimaffippassuarnilu KNR TV-mi isiginnaartorpassuaqarluni unammisaqattaarneq naammassivoq. Supercupimi Nagdlunguaq sølvinnappoq IT-79-ilu bronzennalluni. Maanna allarluinnarmut saassaagut. Maniitsumi erinarsoqatigiit ukiuni 30-nngortorsiorlutik nalliuttorsiorput. Tamanna malunnartinniarlugu sapaatiummat erinarsoqattaarnertalimmik aaqqissuipput. Maniitsumi erinarsoqatigiit Inuusuit Nipaat sapaatiummat ullorsiorput. Ja, ullumikkut peqatigiiffittut ukiunik 30-nik angusivugut, tassami ukiut 30 anguagut, tassa 1994-imi ulloq una peqatigiiffik aallarnerneqarsimavoq. Erinarsoqatigiit ullumikkut aalaakkaasumik qulinik ilaasortaqarput. 1994-imili aallarteqqaaramik amerlanerusimagaluarput. Taava inuusortorpassuit takkussuussimapput. 50 sinnerlugit taamanikkut ilaasortaaqqaarsimapput. Juullip nalaa, poorski, ilisisut, inuit nalliuttorsiortut, Maniitsumi nalinginnaavoq Inuusuit Nipaat atorluarneqartarnerat. Naalagiarneri tamakku pingaartorsiutigineqartartut tussiaqattaarfigisarpagut inuiattut ullorsiorneq. Aamma inuiattut ullorsiornermi tassa illoqarfimmioqatitsinnut aamma tusartitserusuttuaannartarpugut, kulturitta ilagimmassuk erinarsorneq. Ukiunik 30-nik angusaqarnertik nalliuttorsiutigaat Peter Josefsenip ullumikkut 29-nik ukioqarpoq. Erinarsoqatigiit Inuusuit Nipaat 15-nik ukioqarluni ilannguffigai. Ukiuni 18-ini ilaasortaanermini erinarsorneq nipilersornerlu sammiuartillugit ineriartuutigai. Tassa ukiut 18-it ingerlanerini ilikkagaqaqaanga nammineq inuttut. Tassa siuariaatigerujussuarpara aamma sassarsinnaaneq inuiaqatigiinnut kikkuugaluarnersunut. Tassa saqqummersinnaaneq taanna ilikkarpara annertuumik. Ullorsiorneq malunnartinniarlugu Maniitsup katersortarfiani kaffillerlutillu erinarsoqattaarnerit ingerlappaat. Ullumikkut innuttaasut, Maniitsumi innuttaasut kikkulluunniit meeqqanik utoqqarnut tassa takkukkusuttut qaaqquagut. Tassa pingaartittaratsigu aamma kikkut tamat peqataaffigisaq. Tassami peqataaffigisinnaasaannik aamma katersuutsitsisarnissaq. Ulloq nalliuttorsiorfiusoq ulapiffigereerlugu naammassiartulernermini qaaqqusat takkussimasut peqatigalugit erinarsoqatigiipput. Inoqaaluppoq qujanartumik, takkuttoqaaluppoq, soqutigineqarsimasoq nuanneqaaq. Taava aamma ullumikkut erinarsoqqusisut imaluunniit nalliuttorsiortunut taavalu ilisisunut erinarsoriarpugut aamma ulapaalaavissorpugut. Erinarsoqatigiit Sisimiuneersut, Nuummeersut nunaqarfinnilu assigiinngitsuneersut Maniitsumi aasaru ataatsimoornissaat pilersaarutaavoq. Qanorooq naanialissavarput, silassamik ilimasaaruttullinnguuppoq. Marlunngornerummat pisarneq malillugu Illeq nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqaniit isiginnaarsinnaavat. Illeq KNR TV-kkut aallakaatinneqareerpat Maniitsumi Majoriap ataani inissisimasoq pilersitsivik ukiualunni ingerlasoq malinnaavigalugu aallakaatitassiaq isiginnaarsinnaavat. Unnussiorluarisi.